Ciao a tutti ragazzi qua Frost ed Ellie e bentornati sul canale di Brains and Games Ita Oggi sono riuscito a convincere Ellie dopo la tragica serata che abbiamo passato ieri grazie al caramello e rischio al gusto Vaffanculo a Shaky Benz E nulla, sono riuscito a convincerela a giocare a zombie Siamo su Black Ops 2 Zombies E niente, in attesa dello zombie di Black Ops 3 ci giochiamo a round 20 Nooo Facciamo 15 dai Ma non riesco a malappendare al 4 Va bene, al 10, al 10, perfetto E infatti c'è 15 E vabbè, vabbè, su via Partiamo dal 15 Almeno hai tirato via le bessie Eh vabbè E se no sarei morta PS, io non so giocare, la luna è il boss della situazione Ah sì, certo E' un genio, vai prendere lo 15% Eh, ok Sei pronta? No, non sono pronta Cioè, tanto muoio fra due minuti Improntati per bene Dove sono? Cristo, quale sono io? Oddio, sono quello sopra Secondi, eh, Cristo Diesel Ok, di qua Da dove arrivano intanto? Arrivan dappertutto, amore Che cosa carina Che bella cosa! Ok Preso il mio Oh, Cristo! Ah no Bravo, amore Sono io, Cristo Calma Vai via! Arrivederla Dov'è il double tap? Qua Perfetto Prendi il double tap Figliolo Ci sto provando Amore, occhio che crepi Occhio che crepi E vacca, zio Cioè, iniziamo? Iniziamo? Vacca bestia se larga Su sta tv Intanto li sto ammazzando Io sto morendo Eh, un attimo To Allora Ok, ok Sono di sopra Volevo portare E arrivo Vacca bestia Fe Lei, stia giù Ok Ah beh Per chi non l'avesse capito Io sono quello sopra È lì È quella sotto Che sta muo- Cristo! No, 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 no No, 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 no Corri Scappa Scappa Sta caricando Aiuto Eh, vacca Se la- Eh, vabbè Amore, occhio che muori Stavi dicendo? Eh, vacca bestia Ma come si fa a giocare con un lag del genere? Ma io sono già morta Eh, sì No, devo andare a prendere il quick revive Tranquillo Vabbè, tranquillo una sega Comunque ok Ho finito i colpi Complimenti Eh, di qua Ma quello cos'è? Mi scusi? È orribile Guardalo come cammina Ma poveretto È un po' Azzoppato Ma poverino Si tiri su lei Veloce Scappi E dove vado? Non so Vadi da qualche pa- Vadi, vadi Arrivederci Vadi, vadi E non si blocchi sulle scale Vadi, vadi Lei corra Io corro Io corro soltanto Oh, figo Ho sbagliato Sta laggando Nooo Non l'avevo visto Ok Ah Corri Corri Occhio che muori Attenta che muori, amore Va piano Ecco Sono già morta di nuovo E vacca bestia Guarda dove sono venuti fuori Cioè non lo so E Ma vabbè Improponibile Per me a giocare a zombie Arrivo Sono Gianda E mamma mia Che Gianda Che t'han tirato E vacca Aiuto Quanta gente c'è No amore No amore Vai dritta Non chiudetti Sono in mezzo agli Ciao amore Il counter Delle morti di Ellie Intanto sale Eeeh No Non fare stronzate Frost Fagli arrivare Prima Ok Io intanto te li ammazzo Va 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 Tranquilla Almeno qualche punto Lo faccio Cioè vacca bestia Sul tempo di farmi una cassa Forse Dai muoviti E ce l'hai E che culo di merda Cioè vuole dire Che merda di culo Proprio Sto morendo Arrivo Col Dolphin Dine No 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 Cristo Alzati Ma perché sei caduto Che c'ho il cancro Eeeh ok Via Ma perché so sempre il barret Cristo genuino Amore è inutile che prendi Il Provo Perché prendi lo speed Cioè Cristo Dio Ok è morto Salve Amore hai una semplice pistola Non so quanto Riuscirai a vivere In un apocalisse zombie Di tale Pesantezza Sono arrivato E' finito il round Ma no fig Si sei viva E' viva Questo quanto Quo Amore non prenderla Cioè Cos'è quello Non prendere le bibite Amore Sprecchi i soldi inutilmente Appunto Ho visto che tanto Non gli avrò il modo Di usare Di guadagnarli E vabbè Ma che cavolo Di sfiga ho E vacca bestia Arrivederci Ho il tempo di fermare No amore E' arrivato Eugenio Cristo Cioè ma No vabbè No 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 Vabbè Io mi licenzio Va bene Io sto facendo il culo al mondo Lei crepa di continuo E si prende la La Reagan Si ma spara Cristo Spara Spara Sto sparando Ed è morta Le munizioni Patato Prendi le munizioni E vacca bestia Ci striscio io Vai Pigliale Che io intanto E vabbè Dai datti una mossa Su Pigliale Perfetto Bravissima Amore Dio Bano E là c'era tipo Un Cristo Dio Ok Eccomi Salve Occhio che arriva Vadi Vadi E vacca Permesso Amore Ce li hai dietro Ce li hai dietro Ma va Io glielo ho detto Che ce li hai dietro Occhio Salgono Ma ancora il Barret No Arrivederci E lei muore E io lo sapevo Oddio Continua fatte i secchi Con un colpo di Sbarret Sborret Ok Boom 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 Dai prendila Presa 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 Sta arrivando Sta arrivando Ho finito i colpi E vacca bestia Non posso neanche cambiare No no Ok Ah Salve Muoia Ok Headshot Coprimi Manco a chiederglielo Permesso E vacca bestia E va No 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 Cristo Diesel Concludiamo il video qui Sì decisamente Allora Il counter Dell'Elli È Sette A terra E una morte Per me Grazie 29 uccisioni Direi che per me È un gran Gran risultato Basta Io mi licenzio Faccio schifo Va bene ragazzi Grazie di essere stati con noi E nulla Noi ci vediamo A un prossimo video Saluta Ciao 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 Ciao!